Antes de seguir, si te apasionan relatos de heroísmo animal, guarda esta historia y compártela con quien necesite esperanza. Porque lo que estás a punto de leer parece imposible, pero huele a tierra mojada y late con verdad. El primer sonido que Elena percibió aquella noche fue el repiqueteo frenético de la lluvia contra el parabrisas. Un tambor constante que borraba las líneas de la carretera y convertía el mundo en una acuarela líquida. El aire olía a barro recién abierto, a hojas aplastadas y a hierro húmedo, como si la tormenta hubiese descorchado el corazón de la tierra. La luz amarillenta de sus faros cortaba el aguacero en dos cuchillos indecisos, revelando apenas la cinta de asfalto rural que se ondulaba entre ceibas y pastizales. Un camino que conocía de memoria y que esa noche parecía el pasaje de un sueño peligroso. No había señal de celular. La radio estallaba en chasquidos. Y, por un segundo, Elena creyó ver fugarse una sombra a su derecha, algo grande que respiraba con la cadencia de la sabana. La segunda sensación fue el peso súbito del volante tensándose bajo sus manos. Como si el coche hubiera rozado una grieta, una lengua de barro que corría desde el terraplén. La lluvia había caído a cántaros durante horas y la noche llevaba el zumbido eléctrico de los truenos lejanos. Cada relámpago abría un paréntesis blanco donde los árboles se dibujaban nítidos y hostiles. Elena parpadeó, subió un punto los limpiaparabrisas y se inclinó sobre el volante. Avanzando a paso de procesión, con los nudillos pálidos y la mirada clavada en el filo de la luz. Un bache mordió las ruedas delanteras, y el coche carraspeó con un quejido metálico que le recordó el crujir de un muelle viejo. 1 kilómetro más y llego al puente, se dijo, como si una promesa pequeña pudiera conjurar el hambre sin fondo de la noche. La tercera sensación fue el frío que le trepó por la espalda cuando, apenas 30 metros dos óvalos ámbar se encendieron en mitad de la calzada, como brasas que respiraban. Eran hoyos. No, eran faros al revés, fijos, vivos, conscientes en un cuerpo inmóvil que la lluvia no lograba disolver. La silueta emergió del chorro de agua como un relieve tallado por siglos, un lomo vasto. Una cabeza serena, una melena corta y pálida como el pasto seco, aunque la lluvia la chorreaba en filamentos oscuros. A Elena le tembló el pulso antes que el pie y su zapato pisó el freno con un instinto más viejo que ella, haciendo que el cinturón le mordiera el pecho mientras el coche se alzaba y se asentaba en un chirrido. Delante, bajo la catarata de la tormenta, una leona se había plantado en medio de la carretera. El cuarto momento fue el silencio imposible que siguió al frenazo, un vacío donde solo existían la respiración de Elena, la lluvia y el sonido grave, casi terrestre, de un rugido contenido. Como si el mundo entero exhalara desde el pecho de ese animal, la leona no retrocedió ni un paso, tampoco cargó. Solo ocupó la calzada con la certeza con que el tronco de un árbol ocupa su sitio en el bosque. La cola latiendo lenta, los ojos clavados en los faros que la bañaban con luz torcida. El corazón de Elena golpeaba en su garganta, pero algo en esa quietud férrea, en esa postura deliberada, le hizo dudar del miedo y preguntarse, contra toda lógica, si ese cuerpo no estaba advirtiéndole algo que sus ojos humanos aún no veían. La quinta y última percepción del comienzo fue un destello, no de cielo, sino de suelo. Un relámpago se dobló sobre el campo y, por un instante, la carretera frente a la leona se reveló como una boca negra. Un cráter profundo que se había tragado el asfalto en una ovalada perfecta, con bordes deshilachados de tierra que seguían goteando barro. La leona, inmóvil, era un dique de carne entre el coche y la nada. Elena tragó saliva con un sonido seco, sintiendo que la noche cambiaba de forma a su alrededor, como si una mano invisible le hubiera girado el rostro hacia la única verdad que importaba. Estaba viva porque un animal había decidido detenerla. A varios kilómetros de allí, más adentro de la reserva, la tierra había pasado semanas sin beber, cuarteándose como piel de tambor, resquebrada por el sol interminable del final del verano. Luego, en 2 días enfurecidos, el cielo devolvió todo a la vez,
vaciando cubos sobre la sabana, liberando arroyos que no conocían cauce, socavando las raíces más tímidas y tragándose caminos de tierra que habían resistido generaciones de pasos humanos. La vieja carretera que bordeaba el lindero norte del parque, olvidada por presupuestos y satélites, recibió el golpe como una costilla que cede en silencio. Nadie lo supo todavía, pero una filtración estrecha había ido royendo el subsuelo justo bajo la curva del kilómetro 43, hasta que el asfalto perdió confianza en sí mismo y se rindió, dejando, en pleno corazón de la noche, un hueco del tamaño de un monstruo dormido. No muy lejos, sobre una loma que el agua no alcanzaba, la leona había pasado la tarde con el resto de su pequeña manada. Un grupo de hembras y cachorros que conocían de memoria el idioma de las nubes. Ella llevaba una cicatriz antigua en el flanco izquierdo, un recordatorio fino y lustroso de una pelea con una hiena atrevida, y una forma de caminar que decía calma incluso cuando el viento olía a tormenta. Mientras los primeros truenos se doblaban en la distancia, ella subió al promontorio habitual, desde donde la vista alcanzaba la línea oscura de la carretera y, más allá, el brillo apagado de una granja. La lluvia llegó como una cortina cerrada de golpe, y con ella, los sonidos cambiaron, no más grillos ni cigarras ni el roce de patas pequeñas, sino la sinfonía mineral del agua encontrando caminos antiguos en la piel de la sabana. Cuando las tormentas nacen salvajes, los animales se vuelven cartógrafos del peligro. La leona olió primero el barro profundo, luego la piedra rota, y por último un rumor de vacío, como si el suelo hubiera aprendido a respirar. Es un olor difícil de explicar con palabras humanas. Se parece a un río que todavía no existe, a una semilla a punto de germinar en la oscuridad. Ella bajó de la loma con esa cautela amplia que no delata prisa pero devora distancia. Cruzó el pasto chapoteando y siguió el hilo invisible del agua que corría hacia la curva. Cada paso la acercaba a un zumbido más grave, a la vibración de la carretera hundiéndose unos milímetros más, cediendo al peso de su propia historia. Lejos, un motor cosía la noche con puntadas irregulares. La leona alzó la cabeza y se quedó quieta, como si una estatua recordara que respira. Los faros aún eran una promesa lejana, pero el sonido del coche hablaba de cauchos cansados y de una voluntad humana que todavía no ha aprendido a detenerse a tiempo. La leona giró el cuerpo y se posicionó frente a la curva, justo donde el asfalto había empezado a fallar, con la exactitud de quien ocupa el único ladrillo que evita que el muro caiga. Fue entonces, antes de que la historia tuviera testigos, que Eligiop se plantó en el centro del carril, con el lomo erguido, la cabeza alta y la lluvia peinándole la cara. Podría parecer un gesto instintivo, puro magnetismo territorial, pero no lo era. No había presas que proteger ni rivales a los que ahuyentar. Los cachorros dormían a salvo en el macizo de acacias, y ninguna hiena rondaba esa noche. Ese cuerpo que eligió el asfalto no amenazaba, advertía. Era una línea escrita sin tinta para ojos capaces de leer más allá del miedo. Y así, cuando el coche se acercó al borde invisible de la trampa, la leona ya había decidido que el límite entre la vida y la caída iba a tener su tamaño y su forma. Elena había salido de la ciudad al atardecer, cargando 2 cajas de libros heredados de su hermana y el cansancio dulce de las despedidas largas. Tenía 68 años, manos de profesora jubilada que todavía subrayaban mentalmente palabras en las vallas publicitarias, y una costumbre testaruda de hablarle a la carretera cuando ésta se volvía solitaria. «Hoy no me hagas trucos», le dijo al asfalto cuando la primera tromba de agua oscureció el cielo antes de tiempo. La ruta secundaria era el camino más corto hacia su casa en la ribera, pero también el más vulnerable. Lo sabía y, aún así, confió en su memoria y en la confianza antigua de los trayectos repetidos. La lluvia, sin embargo, desarma mapas y desordena certezas con una facilidad humillante. A medida que la noche avanzaba, el limpiaparabrisas se convirtió en metrónomo de sus nervios.
golpeando el mismo compás sobre un vidrio que parecía encoger con cada minuto. Las luces largas revelaban más lluvia, más sombras, más reflejos traicioneros de charcos que podrían ser agujeros disfrazados. Elena aferró el volante como si fuera una mano conocida y redujo la velocidad hasta hacerse amiga del segundo. Una curva más. Se repitió, intentando llevar la mente hacia la cocina de su casa. El hervidor silbando, el olor del té de manzanilla, el perro del vecino ladrando detrás del portón. Pensar en lo doméstico en noches salvajes era su amuleto contra lo impredecible. El coche tosió 2 veces cuando un reguero de agua cruzó de lado a lado, y por un momento las ruedas perdieron diálogo con el suelo. El resbalón fue corto, pero suficiente para recordarle la edad de los neumáticos y la liviandad de un destino. Elena rectificó y sintió como el corazón tardaba en volver a su lugar. El costado del camino era un desfile de arbustos lavados, troncos oscuros y rocas brillantes. A la izquierda, la vaguada donde, en temporadas secas, pastaban las vacas de don Eusebio. Esa noche, la vaguada era un río ancho sin bordes claros. Los truenos parecían hablarse a sí mismos, y cada pausa entre relámpagos era el espacio exacto para el miedo mudo. Las señales escaseaban. El kilómetro 41 apareció súbito en una placa mordida por el óxido, y Elena hizo el cálculo mental de distancia que siempre hacía en esa ruta: 2 más hasta el puente, 1 más hasta la curva larga que se abría hacia la granja, 3 hasta el cruce de Álamos. Era una cartografía privada, tejido de recuerdos más que de coordenadas. En el asiento del copiloto, las cajas de libros vibraban con cada irregularidad, como si los lomos viejos opinaran en voz baja. Entre ellos, un volumen de cubierta verde asomaba a su canto y, por alguna razón, le recordó a Elena la voz de su hermana advirtiéndole: cuando llueve así, la tierra se inventa caminos hacia abajo. El olor cambió un palmo antes del peligro. Algo metálico y dulce difícil de nombrar se mezcló con el barro y la vegetación aplastada. Elena no sabía que el asfalto, cuando se despega de la base, huele un poco a agua atrapada o sed liberada. Lo que sí supo fue que sus hombros se crisparon y que, sin pensarlo, bajó aún más la velocidad hasta entrar a la curva casi al paso. Fue entonces cuando las luces encontraron el perfil de la leona. Una estatua empapada en mitad del mundo, y el corazón de Elena aprendió el idioma nuevo de esa noche. La leona había llegado a la calzada unos minutos antes, ascendiendo por el empinado talud con la facilidad de quien conoce las texturas del terreno en la punta de las garras. La lluvia convertía el barro en trampa blanda, pero su peso distribuido y su equilibrio antiguo la volvían invencible en superficies donde otros resbalan. Desde arriba, la carretera no era una línea constante, sino un puente sobre un hueco que respiraba. El borde del cráter no se veía, pero se presentía. El aire allí tenía una temperatura distinta, un silencio distinto. Una promesa de desplome que cualquier animal atento puede leer con la piel. La leona, al llegar, olfateó el asfalto, dejó que la lluvia le lavara el hocico, y sin ceremonia se colocó en el centro, alineada con la boca invisible. Fijó el peso sobre las 4 patas y ajustó la cola al compás del viento. Los músculos del cuello, aunque relajados, estaban listos para el rugido que apacigua o ahuyenta según haga falta. No buscaba pelea ni presa. Su gesto era otro, más abstracto y no por ello menos contundente: negarse a ceder el paso. En la sabana, el cuerpo es lenguaje, y ella lo hablaba con fluidez. Un paso lateral dice duda. Una carrera dice persecución. Una quietud férrea dice frontera. Aquella noche, su inmovilidad era un muro levantado contra un peligro sin dientes, un límite trazado por intuición precisa. El olor del coche llegó en oleadas de gasolina y goma caliente, golpeando contra la lluvia y rompiéndose en fragmentos que su nariz ordenó con facilidad. Hizo un pequeño balanceo, como si anclara aún más el peso al suelo, y orientó la cabeza hacia los faros que crecían en el horizonte. Sus ojos, de un ámbar viejo,
Devolvieron la luz sin parpadear, no por desafío, sino por concentración, el cálculo del instante exacto en que debía hacerse imposible de ignorar. Era un juego de timing impecable, la misma matemática que usa un cazador para cerrarle el paso a una presa, invertida ahora en una defensa contra la caída. La lluvia insistía en desdibujar todos los contornos, pero el contorno de la leona se mantenía nítido, como si la tormenta se rindiera a la evidencia de un propósito más grande. Un chaparrón más fuerte dobló la hierba del drenaje y el agua empezó a deslizar piedras pequeñas hacia el borde del asfalto. Un pedazo de tierra se desprendió con un suspiro húmedo, desapareciendo sin ruido en la boca del cráter. La leona no miró hacia abajo. No hacía falta. Sabía que, a sus espaldas, la carretera ya no era un lugar, sino una trampa. Su tarea era simple, arrogante y exacta, ser la frase que detiene un paso. En la cima del talud, a resguardo parcial bajo un arbusto roto, un joven chacal asomó el hocico para observar lo inusual, una reina de la sabana plantada sobre la ruta de los humanos. Los ojos del chacal tenían la curiosidad nerviosa de los oportunistas, pero incluso él retrocedió un poco ante el mensaje claro de ese lomo erguido. La noche, que a menudo reparte miedo sin aviso. Aquella vez parecía haber elegido un lado y se había puesto de pie para hablar con voz de rugido contenido. Elena pisó el freno con una prudencia que rozaba el rezo, y el coche obedeció con un gemido de amortiguadores fatigados, deteniéndose a unos 10 metros de la leona. El mundo se comprimió en ese tramo de asfalto mojado donde llovía sobre una mirada que no cedía. Por un instante, el miedo biológico tomó el control. Estaba frente a un depredador adulto, sin barrera, con el capó como única suerte de armadura. Mas el miedo cambió de forma cuando percibió que no había amenaza en la postura, que el animal no avanzaba ni agazapaba, que solo le cerraba el camino con la autoridad de quien conoce un precipicio que tú no ves. Elena apagó las largas para no cegarla y dejó las luces bajas respirando. Su boca, seca, ensayó un nombre sin letras: Gracias Perunulu Jiyu. El agua se ensañaba con el parabrisas, y el limpiador, ahora al máximo, casi no alcanzaba a despejar. Elena quitó la radio para escuchar, como si algún detalle del sonido pudiera orientarla. Oyó el repiqueteo más grave de gotas cayendo desde una altura mayor, más hueca, y luego un gorgoteo subterráneo como si el camino masticara agua. La leona giró apenas la cabeza, lo suficiente para dejar claro que la veía, que sabía de su presencia y de su indecisión, y que su negativa a moverse era un dictamen, no una invitación a negociar. Las manos de Elena tenían un hormigueo frío, pero su mente, contra todo pronóstico, se despejó en una decisión básica: quedarse. Si esta escena te tiene con el corazón en la garganta, suscríbete y comparte este relato para que más personas lo lean mientras seguimos. Porque lo que pasó después vuelve a recordarnos por qué los límites salvan. Pasaron largos segundos en los que la lluvia tejió un velo entre ambas. La leona valló muy despacio, una pata delantera, y dio un paso lateral de apenas 2 palmos, como si se colocara aún más en la línea del coche. Elena, que había puesto la transmisión en punto muerto, dejó que el motor siguiera ronroneando y extendió el brazo hacia el asiento de al lado buscando el teléfono que, recordaba tarde, no tenía señal desde hacía kilómetros. El aire dentro del coche se calentó con su ansiedad, empañando ligeramente los bordes del vidrio, y ella dibujó con el dorso de la mano un arco para despejarlo. Un trueno partió el cielo como una grieta azul, y por un segundo lo iluminó todo, el lomo de la leona reluciendo como bronce mojado, el borde de la curva en un brillo oscuro y, más allá de la leona, la ausencia, una calva negra donde debía haber carretera. El corazón de Elena se arrojó contra su pecho como un animal que también quiere huir. Con la luz de ese relámpago adentro, dejó el coche en marcha atrás y retrocedió 1 metro, 2, 3, sintiendo como el agua bajo las ruedas protestaba con balbuceos. La leona se mantuvo, y la distancia entre ambas se hizo un poco más respirable.
Fue entonces cuando el suelo habló de otra manera, un suspiro profundo y pesado, seguido del chasquido húmedo de una costra que se rompe. Un pedazo del borde cedió y cayó, y el sonido que hizo al estrellarse allá abajo fue el ruido exacto de una puerta que se cierra en un pasillo vacío. Elena apretó los labios, las lágrimas ahora mezcladas con la lluvia que le había entrado por la rendija abierta de la ventana. La leona volvió la vista hacia el hueco, no por curiosidad, sino por confirmación. Y luego regresó sus ojos a los de Elena, como si sellara un pacto mientras el peligro siguiera respirando. Ella no se movería. Elena, con el coche aún encendido, puso el freno de mano y buscó en la guantera los triángulos reflectantes que siempre llevaba por si acaso, ese santo al que pocas veces veneramos. Abrió la puerta con cuidado, sintiendo el cortinón de agua como un telón pesado que le caía encima, y sorteó el primer charco con pasos cortos. La leona no se movió, aunque sus orejas giraron atentas al leve crujir del metal del coche, a la respiración humana en la lluvia, al tintinear de los triángulos saliendo de su funda. Elena caminó hacia atrás, alejándose unos 50 metros para colocar el primer aviso, clavando el soporte en el barro que ofrecía resistencia de plastilina. Regresó por el borde, casi pegada al talud, y colocó el segundo a una distancia similar, creando un corredor de luz roja temblorosa en mitad de la tormenta. Desde la distancia, unos faros emergieron como promesas y amenazas a la vez, un pick-up viejo que venía con las luces altas y el ímpetu bruto de quien confía en sus ruedas grandes. Elena agitó los brazos, y por un instante temió que el conductor no alcanzara a verla a tiempo. Pero el triángulo reflejó con rabia, y el coche frenó con un chillido que rasgó la noche. El conductor, un hombre robusto con impermeable verde, bajó la ventanilla apenas y lanzó una mirada incrédula hacia la escena. Una mujer empapada señalando hacia una leona inmóvil en medio de la carretera no hizo preguntas. Bajó del vehículo, encendió las intermitentes y con una linterna grande barrió el asfalto más allá del animal. La luz cayó en el cráter y regresó en forma de rostro pálido. Contuvo un insulto que se ahogó en la lluvia. La leona, ante la llegada del nuevo coche, tensó la línea del lomo por un segundo y soltó un rugido grave, no de ataque, sino de límite. El hombre alzó la mano abierta, como si ese gesto ancestral dialogara con un idioma común, y se mantuvo detrás de Elena, aceptando el puesto de segundo en una cadena de advertencias que empezaba con una reina. Entre ambos improvisaron una coreografía de carretera. Él aparcó de lado, cerrando el carril con su pick-up. Ella caminó otro tramo y colocó el triángulo final. Y, en el centro, la leona completó el dique con la entereza de un pilar. El agua corría ya como pequeños arroyos a lo largo del asfalto, bordeando sus botas y las garras del animal, y cada minuto nuevo traía una sensación. El borde seguía cediendo, lento, traicionero. A los pocos minutos, un tercer auto se asomó desde el lado contrario. Vio la escena de luces y sombras, y se detuvo a distancia, obedeciendo a la gramática universal del peligro. El conductor llamó a emergencias desde un punto más alto donde el teléfono alcanzó una barra tímida de señal. La descripción que dio parecía un absurdo. Una leona está bloqueando la carretera. Creo que está evitando que la gente caiga en un socavón enorme. Necesitamos a obras públicas y a los guardabosques. El operador dudó lo justo, pero la urgencia en la voz del hombre y el temblor en las palabras socavón y caer activaron el protocolo como un resorte. Patrullas, vallas, cintas reflectantes, un ingeniero con casco blanco despertado deprisa y una llamada al equipo de guardabosques del parque. 17 minutos más tarde, largos como un capítulo entero. La primera patrulla apareció con sirena apagada y luces giratorias azules que se quebraban en la lluvia. Los agentes salieron con chalecos, extendieron cinta amarilla como si cosieran la noche, y pidieron a los conductores que dieran la vuelta en calma. Uno de ellos, con voz baja, consultó con Elena y el del pick-up que habían visto exactamente.
mientras el otro enfocaba con su linterna el abismo que se tragaba el borde de la carretera. La leona, al percibir la nueva constelación de luces y cuerpos, se apartó un paso, lo justo para permitir que la cinta cruzara por delante de su pecho, como si se diera el testigo cuando, por fin, la lengua humana aprendía a decir lo que ella había dicho con el cuerpo. Con los primeros indicios de amanecer, la lluvia empezó a dejar de ser un látigo para volverse un velo. El cielo, todavía de plomo, dejó que el mundo recuperara algunos contornos, y el cráter reveló su boca inaceptable, 6 metros de ancho por 4 de profundidad. Bordes irregulares y un fondo de barro espeso que todavía bebía el agua que le llegaba desde las cunetas. El ingeniero del casco blanco caminó el perímetro con pasos midiendo, murmurando palabras de oficio, socavación, pérdida de soporte, falla de capa base. Los agentes, con la calma aprendida de otras noches, tomaron fotografías, marcaron puntos y desplegaron vallas más sólidas. En medio de ese orden, con chalecos reflectantes, la leona, que había permanecido allí más tiempo que cualquiera, dio unos pasos hacia el talud y se sentó, mirando la escena como quien vela hasta que el relevo está firme. El guardabosques llegó en una camioneta con el logotipo del parque y un respeto en la mirada que no cabía en el uniforme. La reconoció a distancia, la llamada avanzaba en los informes internos. Un apodo informal puesto por una bióloga entusiasta que llevaba meses observándola a través de cámaras trampa. Sabían de sus rutas, de sus hábitos, del pequeño grupo que lideraba. No sabían, nadie sabía, que esa madrugada iba a sumar a su biografía un gesto fuera de categoría. El guardabosques se detuvo a una distancia respetuosa. Bajó los ojos por un segundo y luego, con una voz que guardaba la emoción, comunicó por radio lo obvio y lo increíble. La leona evitó que al menos un coche cayera. Se mantuvo en la calzada hasta que llegamos. Ahora se retira poco a poco. Elena, envuelta en una manta prestada por los agentes, observó a la leona levantarse como se levanta una estatua al final de una ceremonia. El cuerpo se sacudió el agua. Las gotas describieron arcos breves alrededor del lomo. Y las patas, de nuevo, encontraron el ritmo sin prisa de quien tiene domicilio en la sabana. Por un instante, las miradas de ambas se cruzaron sin ruido, sin deuda, sin futuros. Fue un puente que no necesita palabras porque, si las tuviera, se rompería. Elena levantó una mano, no como quien saluda, sino como quien reconoce, y la bajó enseguida porque hay reverencias que se hacen por dentro. La leona ascendió por el talud con la naturalidad con que el agua encuentra su nivel, y tras unos metros se detuvo a medio camino. Volviendo la cabeza al escuchar una voz más aguda, un cachorro la llamaba desde arriba, desde el borde de acacias donde la lluvia había sido más benigna. Respondió con un ronroneo grave que era al mismo tiempo calma y anuncio, y continuó su marcha hasta desvanecerse entre sombras de arbustos y la luz tímida de un amanecer que, al fin, aprendía a llegar. Si alguien esperaba una pausa para aplausos o un último gesto, no lo obtuvo. Los héroes de la sabana no firman su obra. A mediodía, cuando las máquinas empezaron a rellenar el cráter con capas sucesivas de piedra y grava, ya había un rumor circulando en teléfonos y radios: la leona del kilómetro 43. Un periódico local llamó a Elena, que habló poco y bien, dijo lo suficiente para que la historia pudiera caminar sin exageraciones. Y cayó lo justo para proteger aquello que solo ocurre de verdad a puerta cerrada entre especies. El guardabosques redactó un informe sobrio, con frases medidas, pero no pudo evitar deslizar una línea que no pertenece al vocabulario técnico. La conducta observada sugiere un acto de bloqueo deliberado ante una amenaza no directa para su especie. Los humanos escribíamos. La sabana, esa mañana, respiraba como respiran los lugares que han sido, por unas horas, un poco más seguros. Esa noche dejó un pliegue distinto en el mapa íntimo de quienes la vivieron. Para Elena, la carretera ya no sería jamás un conjunto de líneas y estimaciones,
sino el recuerdo vivo de una mirada ámbar que se interpuso como un puente. Para el hombre del pick-up, los triángulos reflectantes tuvieron para siempre el brillo de un milagro posible. Para los agentes y el ingeniero, la palabra socavón dejó de ser un término de expediente para volverse el nombre propio de una boca que casi devora una vida. Y para la reserva, la Leona sumó una historia que no se mide en crías ni en cacerías, sino en esa otra métrica difícil, el coraje de ponerse de pie en el lugar justo, en el segundo justo. Algunos dirán que los animales no conocen la idea de proteger a otros fuera de su manada, que nosotros ponemos significados donde solo hay instinto. Quizá, pero la noche no miente en sus gestos, y aquella postura, aquella negativa serena a ceder el paso, esa permanencia bajo la lluvia ante un vacío hambriento. Escriben una frase que incluso los más cínicos entienden: la vida reconoce la vida, y a veces la defiende sin pedirle documento de especie. Lo que a nosotros nos parece un mito en marcha, para ella pudo ser solo una línea que no debía cruzarse. La grandeza no necesita conciencia de sí misma para tener consecuencias. Los guardabosques, semanas después, hallaron huellas en el talud que coincidían con el patrón de Saba, y una cámara trampa la captó conduciendo a sus cachorros por una ruta más alta, bordeando la carretera con una curva más generosa, como si hubiera rediseñado su mapa también. En la foto, su flanco deja ver la cicatriz antigua, y sus ojos miran hacia el borde del encuadre como quien vigila la página siguiente. Nadie volvió a verla sobre el asfalto. La obra que debía hacerse allí la hicieron máquinas y hombres. La que debía hacerse en nosotros, la quedó haciendo en silencio esa mirada filtrada por lluvia. Cuando, meses más tarde, volvieron las primeras tormentas, algunos vecinos dejaron un ramo de flores silvestres en el kilómetro 43, al pie de una señal nueva que advertía sobre posibles hundimientos. No había placa, ni historia oficial, ni estatua. Solo flores empapadas, hojas pegadas al metal, y el rumor de la lluvia recordando que hay noches en que una vida se sostiene porque otra, con 4 patas y una paciencia milenaria, decide sostenerla. Las carreteras se arreglan. Los relatos, si se cuentan bien, arreglan otra clase de grietas. Si esta historia te conmovió, compártela. Comenta que sentiste y guárdala para releerla cuando necesites recordar que aún hay luz en la noche. A veces, esa luz tiene ojos ámbar y se llama Leona.